Hola, en este video les voy a mostrar mi método para reemplazar estos cables del arnés del amplificador Kingwood CAC 920 de la vieja escuela. Los cables ya están muy feos, muy duros, chamuscados, no sé qué les hicieron, están muy duros y hasta se ven que están rotos. Se mueven muy fácilmente, está roto por dentro. Bueno, aquí lo que hay que hacer para sacar esos cables es levantar esas cejitas, bueno, esos seguros o cejitas como quieran, con ayuda de un desarmador. Vamos a bajar así y al mismo tiempo haciendo fuerza hacia afuera para que salga el cable. ¿Y tú? ¿Tú qué? Bueno, una vez ya fuera el cable, con la ayuda de unas pincitas vamos a ir levantando estas dos así, pum, para arriba, para que se vayan abriendo y poder sacar el cable. Y yo ya lo hice, prácticamente me salió así ya todo, ya sin alambres. Le hice mínimo esfuerzo y se rompió los alambritos que quedaban. Hay que tener cuidado de no, con estas, de no darle tanta fuerza porque se pueden romper. Ya me pasó, miren, se me rompió de un lado. Ahora, con ayuda del cautín vamos a estañar la terminal justo aquí en esta parte. Y también el cable, no se vean los alambritos, ahí está. Para hacer esto, bueno, aquí está ya listo el cable unido con el estaño a la terminal. Y aquí está, ya listo. Y gran diferencia de esto a esto, que ya estaba muy dañado y no permitía un adecuado paso de corriente hacia el amplificador. Aún nos toca hacerle lo mismo a esta terminal, a esta otra terminal del amplificador, para que nos quede como esto. Y una vez que esté todo listo, lo voy a volver a poner aquí en su lugar, en el arnés, como lo hice con este también. Este se le sale solo, y así lo tenía funcionando. Me quito el cubrebocas. Así lo tenía funcionando y pues, se salió solo, ya no tenía un problema. Y bueno, amigos, eso es todo por hoy. Ay, miren esa mano, como me quiere el gato. Eso es todo, fue mi método, no más simple, más rápido de hacer. Yo sé que existe otro método, pero eso es reemplazando el arnés y desde adentro del amplificador sacar terminales o más profesionales. Pero por esta vez este fue mi método.
Ahí está. ¿Dónde está la otra? Ya se me perdió. Acá está. Ahí lo tienen, miren. Lo que se le voy a hacer a este también. Y por supuesto a este otro. Que venía aquí. Ya roto ya. No servía. Bueno, lo tenemos y nos vemos en el siguiente video.